Lilith, figure terrible et attachante d'un cauchemar ambigu, Lilith, Ardatli chez les Suméro-Babyloniens, est une ravisseuse nocturne représentée sous la forme d'une louve à queue de scorpion, dévoreuse d'enfants. Reine des démons, elle est aussi mère des démons. Elle règne sur Rome et est souvent identifiée à la reine de Saba. Elle s'en prend aux êtres qui se trouvent dans une période de marge, les accouchés, les nouveau-nés, qui fait leur faiblesse. Elle s'attaque aussi aux hommes qu'elle provoque à de maléfiques et criminels rapports. Lilith est par excellence la profanatrice de la semence humaine. Lilith pourrait être une figure de la tradition hébraïque de la première Ève, première épouse d'Adam, modelée dans la glaise comme lui, égalité des droits entre l'homme et la femme. Un conflit les opposa dont le prétexte fut la manière dont ils feraient l'amour, conflit latent des prétentions de la suprématie sociale. Quand Lilith comprit que l'entêtement d'Adam était sans espoir, elle se résolut à invoquer le nom de l'ineffable et reçut miraculeusement des ailes et s'enfuit par les airs hors du jardin d'Éden. Lilith n'est mentionnée qu'une seule fois dans la Bible. Il existait en plus d'autres figures de génies féminins, les Lamises et les Empuses, qui s'attachaient aux jeunes gens et leur suçaient le sang. Lamia est une créature hermaphrodite couverte d'écailles, dotée d'un sexe mâle, d'une poitrine et d'un visage de femme, les deux pattes de derrière pourvues de sabots, celles de devant de griffes. Elle s'est maintenue dans la tradition folklorique occidentale jusqu'au XVIIe siècle. Au XIXe, c'est vers l'Orient égyptien que seront déplacées les figures mythiques, comme Lilith que nous retrouverons sous les traits de la déesse Isis, la fille de Satan, la grande femme d'ombre, cette Lilith qu'on nomme Isis au bord du Nil. Victor Hugo. Anatole France nous la conte, immortelle comme elle, jalouse des filles d'Ève et de leurs conditions. Anaïs Nin, dans Vénus Erotica, décrit Lilith. Elle était frigide, de surcroît égoïste, masochiste et anxieuse, jalouse et agressive.